Kiko ta trahadó? Sí. Kiko un trahadó ta nifiká? Wak, un trahadó, bo trabou ta bo ekspreshon di bo mes. Lokual ku bo ta hasiendo aki na Aileen ta ekspreshon di bo. Anto, den e sistema ku nos ta den, e kos a wòrdu fragmentá. E no a bira ekspreshon mas, el a bira un opheto di merkansia. Trahadó mes riba su mes a bira un opheto di merkansia. Dus gobièrnu mes den pasado a permití pa uitzendbureaus nan usa gobièrnu komo merkadeo. Ke men bo ta depositá un hende nan, anto ora nan kere mas ta sak'é. Dus e gobièrnu mesmo a praktiká lokual ku ke men trahadó, lokual ku bo a bisa hoy ta e alma di henter bo gobernashon. Bon bini na e promé programa di informashon di Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Bon komunikashon paden i pafó ta un di e puntonan di lansa ku nos ministerio ta para p'e. Den e promé programa aki nos ta bai laga bo sera konosí ku tur e responsabilidatnan di nos ministerio. Dia nuebe di yüni 2011 a hasi promesa na pueblo dilanti gobernadó di Kòrsou ku e ta akseptá E enkargo komo Ministro di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko, señor Carlos Alberto Monk. Bou di responsabilidat di su ministerio ta kai e siguiente departamentonan, Publieke Zaken òf Asuntunan Públiko, ku ántes den boka di pueblo tabata Kranshi i Ofisina di Rijbewijs. Vergunningenloket ku tabata ántes Bentana di Informashon. Centraal Bureau voor de Statistiek, CBS, òf Bureau Sentral di Estadístika. Archivo Nashonal. Departamento di Maneho di Personal i Desaroyo di Organisashon. Departamento di Maneho di Planifikashon i Servisio Públiko. Departamento Shared Services, Servisionan Kompartí. Algu nobo, Shared Services, Servisionan Kompartí. E último aki ta un servisio nobo den e aparato. Aki tin tur e servisionan ku ta sostené hinter gobièrnu. Nan ta Atministrashon Finansiero, ku ta sòru entre otro pa registrashon di tur pago ku gobièrnu ta hasi na kreditornan. Ta traha presupuesto pa tur e nuebe ministerionan. Ta manehá e atministrashon salarial di tur empleado públiko. Ta traha reportahenan finansiero. Ta atministrá tur debe di gobièrnu. Unidat di personal ta traha tur dekretonan ku tin di haber ku entre otro petishon di promoshon, retiru, toma den servisio i kindertoelage. Registrashon di malesa, vakashon i tur otro rekesito ku ta konserní e personal di gobièrnu. Unidat Fasilitadó, E unidat aki ta koordiná tur e trabounan di telefonista, bode, shafùr i esnan ku ta sòru pa diariamente nos sirbi nos bishitantenan i mantené e interior di nos edifisionan limpi i bunita. Maneho i mantenshon di tur vehíkulonan di gobièrnu. Esaki ta inkluí un pòmp di gasolin, un garashi i tur e outonan di gobièrnu. Unidat di maneho di dokumento kaminda ta hasi registrashon plus scanning di tur dokumento sistemátiko i sòru pa repartí e dokumentonan. Tambe nan ta mantené e archivonan di gobièrnu. Intenshon ta pa na tempu korto yega na un atministrashon digital, ku otro palabra, atministrashon sin papel. Kompra sentral, kaminda ta kanalisá tur kompra grandi di gobièrnu. E unidat ta atené nan mes na obligashonnan di kontrato i destaho públiko. Den futuro tur destaho públiko di gobièrnu kompletu ta wòrdu kanalisá via di e unidat aki. E meta final ta pa baha gastu dor di hasi kompranan sentral. Unidat di Yudansa IT ta konsehá i asistí tur empleado públiko ku tin problema ku nan kòmpiuter, lèptòp, server, software, nètwèrk i sentral di telefòn. E meta final ta pa tin bon komunikashon elektróniko i siguridat di informashon plus bahamentu di gastu. Unidat di maneho di edifisionan i terenonan di gobièrnu ku ántes tabata Landsgebouwendienst. Departamento di Maneho di Asuntunan di Personal i Desaroyo di Organisashon. E departamento aki ta atendé ku maneho di personal, reklutashon i selekshon di personal, desaroyo di organisashon, edukashon, formashon i entrenamentu. Tur e departamentonan konserní ta importante i ta hañando nan debido atenshon. Sinembargo, Minister Carlos Monk a duna prioridat na e departamento di Asuntunan di Personal i Desaroyo di Organisashon dor di introdusí e proyekto Transformashon. Minister Monk ta konvensí ku dor di optimalisá e nivel di e aparato gubernamental, e resultado lo transformá su mes outomátikamente den un mihó servisio pa komunidat. Pueblo, pa mi ta un honor awor aki pa por dirigí mi mes na bosan i asina aki hasi gestion di lokual ku a pasa den nos ministerio pa e lastu tempunan i di lokual e planes grandesnan ku nos tin pa nos ministerio pa asina aki nos por lanta un pais nobo kaminda un aparato públiko efisiente ku un konsenshi nobo por sirbi e pais aki. Nos tin den nos programashon un planifikashon grandi. Akinan e enfoke ta riba hende, e ser humano. E ser humano ku a wòrdu lubidá tan tantu asina den nos ministerio òf den henter gobernashon, pero tambe e ser humano ku a wòrdu lubidá pafó di aparato públiko. E proyekto i e programashon ku nos tin ta enfoká riba un proyekto di transformashon, Transformashon den tur sentido di palabra. Un enfoke tékniko nos ta bai duna na promé lugá, pero mas ayá tambe un enfoke pa wak kon nos ta fortalesé e relashonnan di nos empleadonan públiko den nan mes ku nan mes i mas ayá tambe fortalesé relashonnan di nos empleadonan públiko ku e komunidat. E proyekto di transformashon lo dura alrededor di seis luna, kaminda nos lo atendé diestres área di maneho I entre otro e áreanan di bezwaarschriften, adviezen, aanstellingsbesluiten i otro áreanan importante pa nos por krea e kondishonnan pa nos empleadonan públiko por sinti nan apto pa nos sirbi e pais, pa nan por sirbi e pais aki. Ofisialmente, Minister Carlos Monk ta firma e desishon ku ta instalá e grupo ku ta bai guia e proseso di transformashon. E grupo ta konsistí di señora Luz Celeste Johannes, ku t'e direktor di e departamento di personal i alabes presidente di e grupo di guia. E sobrá miembronan ta señor Wetty Martina, ku ta fungi komo e presidente diario, señora Rosita Inesia Wright i señora Ivy Loutamsun. Pa sindikato tin e representantenan señor Ronaldo Abrahams, ku ta fungi komo miembro, i señor Marco Laclé komo miembro suplente. Den un bishita na World Trade Center, Minister Monk, kompañá pa su kolaboradónan, huntu ku e grupo di guia, a bai tira un bista riba e ofisinanan na World Trade Center kaminda 60 empleado públiko durante di un periodo di seis luna Lo bai aselerá e proseso pa yega na realisashon di e proyekto transformashon ku tin ku terminá pa un yanüari 2012. Kiko e proyekto transformashon ta enserá? E trabounan ku ta sosodé den e proyekto aki mester forma un base sólido pa e gobièrnu por duna un mihó servisio. Ban ku mi ban tira un bista riba nos proyektonan. Revisá e struktura di nos organisashon. Entretantu, e aparato di gobièrnu nobo ta eksistí mas ku seis luna. Di loke tin skibí riba papel, nos sa kaba kiko ta funshoná i kiko nò. Nos mester bai drech'ele pa nos por duna un mihó servisio. Duna tur empleado públiko un dekreto ku ta konfirmá nan posishon den gobièrnu. Manehá tur dato di personal den un sistema outomatisá. Atendé tur keho di alokashon. Un sistema nobo pa evaluá tur empleado públiko. Deskribí tur prosedura di trabou. Mester ta kla pa e siudadano ki prosedura gobièrnu ta usa pa atendé su petishon. Un areglo di kondishon di trabou pa tur empleado. Por ehèmpel, tur esnan ku tin 12 aña i mei den servisio ta risibí un rekonosimentu. Sòru pa e trahadó korekto ta trahando na e lugá korekto. Departamento di Personal bon tardi ku Vania, ku ke mi por a yuda? Ok señora, mi ta komunika señora kuné. Den e reunionnan di GOA, Georganiseerd Overleg Ambtenarenzaken, gobièrnu i sindikato ta reuní i yega na akuerdonan ku ta regardá posishon hurídiko di e personal di gobièrnu ku ta wòrdu representá pa e respektivo sindikatonan APFO, NAPB, Straf i sap. Nos a mira klaramente kon for di nada nos por a konstruí un proyekto den práktikamente dos siman, kaminda bo ta mira ku tin un kapasidat i un boluntat enorme den nos aparato públiko. Mi a bisa den diferente seshonnan ku nos a tin, ku nos tin un draagvlak, ku nos tin e hendenan, ku nos tin e kapasidat, ku nos tin tur rekurso i nos no por hustifiká na e komunidat i fonan ku nos no por logra resultado. E echo ku nos a trese diferente kapasidat huntu, diferente empleadonan públiko huntu, lo bai determiná ku e proyekto aki lo tin un sinergia enorme. Nos lo bai trese mas efektividat i manera mi a splika den introdukshon tambe, e relashonnan di trabou entre empleadonan públiko lo fortalesé i esaki naturalmente lo bi un mehora di trabou den esaki. Ke men nos nos komo gobièrnu si nos pone e direkshon, si nos komo mandatarionan tin e determinashon i pone un vishon, nos tin sufisiente hende i sufisiente kapasidat den aparato públiko pa nos por krea e proyektonan ku nos ke naturalmente pa e komunidat. I e proyekto aki, manera mi a bisa, lo lo bai engrandesé su mes i lo bai abarká, bo bisa, hasta un proyekto, bira un proyekto nashonal. Pasobra for di ekipo di 60 hendenan ku nos tin aki, ku lo bai traha huntu dedikadamente den e proyekto di transformashon aki, lo sali ekiponan, brigadanan ku tambe lo bai den e barionan, manera mi a splika, pa sinti e doló i pa wak kon nos por reskatá e komunidat ku práktikamente a wòrdu lubidá durante hopi tempu. E proyekto di transformashon aki pa ami ta e promé plataforma kaminda nos ta ban sosialisá nos aparato públiko ku nos komunidat. Na momentu di avansenan dje proyekto aki, na momentu di logronan, debidamente mi persona i henter e ekipo aki lo pone komunidat na altura di e avansenan i naturalmente e proyekto aki tambe nos ta kané ku nos representantenan di empleadonan públiko, ku ta e sindikatonan ku nan lo hay un representashon, GOA lo hay un representashon den e proyekto aki i tambe den e werkgroepennan, manera nos a splika den e seshonnan ku a pasa. Ke men, e proyekto aki, Mi Pueblo, ta e plataforma ku lo bai marka e diferensia di servisio den futuro pa nos komunidat. Danki. Ministerio di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko lo sigui informá nos pueblo periódikamente na un manera transparente riba tur pasonan ku ta wòrdu tumá ku mester tin komo resultado un mihó servisio na nos komunidat. Pa woki, te kinan i laga nos bisa te otro okashon.